Täna väljas sajab vihma, aga elamusbaas on alati soe, nii seisab teie kodulehel ka kirjas, et ajapiiranguta külastusaeg ja siin on alati soe, saab kuuma sauna, aga täna oli elamusbaafuajee täis lapsi, ma ei tea, kui palju neid siin oli, 50, 60, 70, kes neid kokku jõudis lugeda, nad olid võtnud vanemad ka kaasa, laulsid ja tantsisid siin, miks? Praegu on suvi, praegu on kooli vaheaeg ja elamusbaa kutsus Harjuma lasterikaste perede liidu lapsed täna spaasse. Ja põhjuseid oli mitmeid. Nimelt üks siis see, et lastel on kooli vaheaeg, nad tahavad spaas olla, nad tahavad ujuda. Ja elamusbaa lasteala on peagi valmimas oktoobrikuus. Ja kuna lasterikaste perede liidul on väga palju lapsi, ma arvan, neid lapsi oli täna siin peaaegu 100, siis küsisime ka laste käest, mistilised on nende soovid ideaalse laste spa jaoks. Sest meil on veel 2-3 kuud aega, ennem kui me avame täiesti uue elamusspa laste ala ja see laste ala tuleb, ma arvan, et Euroopa üks vingemaid. Siis oligi võimalus lastel avaldada veel oma arvamust, mis on need detailid, mis lastele meeldivad spaas, miks nad tahavad spaas käia. Nii et kõiki need küsimusi me laste käest ka küsisime. No küsisite küll, aga kuidas siis nende nagu, lubaduste täitmisega on? Et kui lapsed siin avaldasid soovi, osad lapsed tahtsid, ma kõrvalt kuulsin, tahtsid kasse. Siis no torusi tahtsid nad, eks ju. Ja siin oli igasuguseid huvid, akvaariumi tahtsid lapsed. Akvaarium meil on, kassi asemel, meil tulevad afid, siis kes tahab midagi metsikumas, siis meil on krokodil villi. Mm-hmm. Meil on väga palju laste soove juba niimoodi täidetud. Aga seal oli väga palju huvitavaid asju, mida me ka kindlasti võtame plaani. Või kui siis sellesse spaasse plaani ei tule, siis tulevad kunagi järgmisesse spaasse. Kas sellised... Head teod ja head sammud, et kutsuda külla tasuta näiteks lasterikaste perede liit või toetada sportlasi. Kas see on teadlik spa juhtkonna otsus või kuidas need ideed sünnivad, et keda toetada, keda aidata, sest ajad on ju keerulised ja tõenäoliselt suvehooaeg ei ole ka spaadele ju, ei ole kõrgooaeg. Et kuidas te neid otsuseid teete ja miks? Selliseid otsuseid teeme südame järgi ja lapsed on meie rõõmsad külalised ja lasterikaste perede liidul ei ole võibolla kõikidel peredel võimalusi spaasse tulla, siis saigi otsustatud nemad täna kooli vaheajal oma perede ja lastega meie juurde lustima kutsuda. Kui seda päeva planeerides kujutasid ette, et spa foyer täitub kontrollimatute lastega ja neid tuleb ligi 100, kas veidi hirm naha vahele ei tulnud, et nad lihtsalt jooksevad selle spa pikali ja sõna ei kuula ja või on see teie igapäevane elu ja melu ongi selline, et noh, ongi üks kontrollimatu päev, kontrollimatud asjad juhtuvad ja tuleb lihtsalt loota parimat, et õnnetusi ei juhtu ja nende lastega siin midagi ei juhtu ja nad ikkagi natuke ka sõna kuulavad. Kuigi ma ei usu sellest, et lapsed peaksid on, sõna kuulama üldse. Lapsed on väga toredad ja seda lusti ja laste kilkeid on meil igapäevaselt hästi palju siin, aga täna olid meil väga tubliks abimeheks Loolala, nii-öelda muusikakollektiiv, kes siis kõikide lastega enne spaasse tulekud laulis, tantsis ja oh imet, täna tulid ka kohale eksootilised papagoid, kes olid tõeliselt suured laste magnetid, sest papagoid on ka meie uue laste ala linnud, kuna meil tulevad sinna suured linnupesad 4 meetri kõrgustel, mis siis ongi mõeldud toidukohtadeks, kus siis inimesed saavad üleval istuda, all toimuvad meevemöllu vaadata. Ja ohtiks seal üleval istuda? Ei ole. Ette, et ma olen kuskil üleval, kuidas see siis tagatud on, et need lapsed üks omalt... Seal on kõik ilusasti turvatud ja igal linnupesal on oma nimi, nii et ma arvan, et need papagoid, kes meil täna olid ka siin spaas, päris elusad papagoid, et nemad saavad ka enda nimelised linnupesad. Srek muutub kindlasti ühe papagoi nimi, üks isane papagoi, kes meil oli, tema nimi oli Srek. Ma arvan, et see meeldib Srekile. Srekil on juba 3 pere olnud ja ta on selline natuke tõredam. Teine papagoi on meil hästi sõbralik. Mis teise nimi oli? Vaat, ma nüüd
igastas Shrek ja teine papagoi mõlemad saavad endale oma linnupesad. Nii et linnupesad, 3V toru ja kogu uus laste ala saab olema džungli võtmes, et sellel põhjusel on ka meil erinevad džungli loomad juba elamuspa foajees kogunemas, et siis oktoobri kuus, kui laste ala on valmis uhkelt kõik koos spa alale liikuda. Aitäh, Margit! Aitäh! Ja mõnusat suve kõigile!